Alors, on va manipuler maintenant les tables qu'on a créées avec le dataset. On va exploiter justement les clés étrangères ou les clés primaires que nous avons créées. On va la lecture, ou après, nous choisissons la modification. Le formulaire de modification, on le laisse par la suite. Donc, je vais comment peupler une data grid view à partir d'un dataset. Donc, il faut garder en tête, on appelle la méthode chargée dataset fine que le formulaire de démarrage. Le formulaire de démarrage, c'est la classe programme, on dit le formulaire de démarrage. يعني دايما كنمشي نشوف الفورمولير دو ديماراج ديالي تما فين غنعيط لا ميثود شارجي داتا سيت. دونك هذه غتكتبوها عندكم في دفتركم تعقلوا عليها. دونك ابلي سيت ميثود au chargement du formulaire de démarrage qui est spécifié dans le main dans la fonction principale de la classe programme. Le formulaire de démarrage كنمشي لا كلاس بروغرام كنجي للمين كنلقى هاد ران هنا كنلقى لو فورمولير دو ديماراج ديالي هادي بعدا اساسيا نتفقوا عليها هنا فين كنعيط لا ميثود شارجي داتا سيت. اوكي. Ensuite, comment afficher le contenu d'une table dans une grille? Ah oui, c'est simple. كنديرو شنو درنا data grid view point data source égale programme point dataset, donc le dataset on va déclarer dans la classe programme, point tables, donc on a le nom de la table, on a l'indice de la table. Donc le nom il est mieux que l'indice. D'abord, on dirait un combo box. Donc les situations les plus évidentes, on dirait un combo box, c'est-à-dire les noms des marques. D'accord? Alors, combo box 1.data source égale à quoi? Programme, .ds, .table, entre crochets, marque, les marques. وشنو قلنا الكومبو بوكس سي ضروري شنو نعطيه display member و value member. Donc combo box 1.display member. شنو هو display member؟ هي la colonne qui va être affichée. Donc la marque, qu'est-ce qu'on va afficher? On va afficher bon نشوف les colonnes اللي عندي في la table marque. Le nom غادي ندير nom marque. nom marque. اوكي. والفاليو ممبر هي اللي كنستعملها في الكود ديالي ولا هي نيم مارك. دونك alors on exécute. وغادي نلقى بلي الكومبوكس ديالي هي عمرات اللي هي à partir du dataset. D'abord, si je sélectionne Renault, شنو نشوفو؟ شنو نشوفو؟ Oui, donc maintenant on peut faire beaucoup de choses. أنا نشوف واحد القضية بعدا. شفتو كيدير لي لو لين entre هادي وهادي. جوجهم عامرين من نفس لا ميم تاب. Donc systématiquement on va dar le lien. Alors là, on a plusieurs besoins. نشوفو هنا شنو وراونا. Le select. Pour faire la recherche. L'exemple le plus simple. On va sélectionner une marque. On affiche les informations ديالو كي قلت لكم là la nationalité ou le numéro. Donc on va ندير واحد le label. هنا. Alors هنا غادي ندير sélectionner donc propriété. Propriété. Bouton droit propriété, je ferme ça. Alors, on va sélectionner une marque. Sélectionner une marque, on va dire combo box. On va dire le label. On va dire numéro de point. J'affiche le numéro. On va dire label numéro. On va dire
la nationalité. En fait, c'est une force de recherche. Nationalité. وهذا le label غادي نسميه label nationalité. أنا خصني نسميه label. وهذه نسميه label. Oui, باش المهم. Donc شنو بغيت ندير؟ Lorsque je sélectionne la marque, يبان لي هنا son numéro هنا sa nationalité. كي كنا كنخدموا الى عقلتو كنا كنديروا واحد لا روكيت اللي كتمشي كتقلب ليا في لا باز دو دوني. هاد المره ما غنقلبش في لا باز دو دوني ولكن غادي نقلب فين؟ غادي نقلب في لا طابل ديالي غادي نبقى غير او نيفو دو داتا سيت. الوغ يا بليزيور فاصون دو فير. الوغ الا كنت كنعرف انا لا كلي بريمير واش كنعرف لا كلي بريمير ديال هاد لا مارك كي سيليكسيوني. هنا شنو عندي لي نون دي مارك. اسكو جي لو نيميرو؟ الفاليو ممبر. Très bien. J'ai le numéro qui est le value member. Alors, il est qu'on dit le numéro, je peux faire la recherche avec la méthode, c'est la méthode find. Je fais une dernière vidéo. Définir. Je vais dire find. Bon. La méthode find, je l'applique sur les lignes d'une table où elle me retourne une data row. La ligne. Donc la méthode find, je l'applique sur une table où j'ai déjà défini la clé primaire. Au find, ديما كترجع لي une ligne. Et généralement la clé primaire elle lui correspond une seule ligne. Alors نخدموا بهاد la première méthode. Donc شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد la variable نسميها marque égale à quoi? C'est combo box 1 point pour récupérer la valeur اللي مخبيه في الفاليو member. شنو كندير selected value ياك وهنا je vais la passer en int. وكون بغيت la valeur qui est affichée كندير combo box point text et كلي صافي عاقلين عليها. Oui. واحد data row. Data row c'est quoi? C'est une ligne. Data row R égale à programme.dataset.tables. Et je spécifie la table. Donc غادي نقلب على هاد لا مارك كنقلب عليها فين؟ في لا table marque. غادي ندير سميت لا table marque. غادي نقول ليها غتمشي وسط لي لين ديال لا table marque. وسط لي لين روز حيت لا table فيها قلنا روز و columns. دونك انا سكي مانتيريس سي لي لين. وغادي تقلب لا ميثود فايند غادي تقلب على هنا لا كلي بريمير. هنا لاحظوا معايا فايند شنو كتاخد اوبجيكت ولا ان تابلو دو كلي بريمير. علاش؟ الا كانت عندي لا طابل فيها اون كلي بريمير دوبل. دونك الا كنت عندي اون طابل فيها لا كلي بريمير دوبل خصني ندوز لا كلي كلها اللي غادي تكون ان تابلو دو فالور. حنا في نوتر سيتوياسيون لا كلي بريمير فيها اون سول كولون. دونك غادي نجي ندوز ليها هنايا نيم ندير. Donc je cherche la ligne dans la table marque qui a comme clé primaire égale à nummark. شنو درنا دابا هاد لا ميثود فايند كتقلب وسط لا طابل مارك على لا لين اللي لا كلي بريمير ديالها فيها هاد لا فالور هادي و سيغمون غترجع لي اون سول لين داتا رو. صافي فهمتوا واش درت؟ دونك لي زانفورماسيون كلهم كاينين في ار. دونك انا الا بغيت لو نيميرو حنا في الحقيقه لو نيميرو الا بغينا نتاكدوا لو نيميرو راه ديجا عندي في الكومبو بوكس نقدر نافيشي لو نيميرو دو الكومبو بوكس ولا لو نيميرو اللي عندي في ار بحال. دونك غادي ندير لابيل num.text égale à quoi? R0 point toString. Dire label nationalité point text égale R.
Alors, la nationalité, c'est quelle colonne? La colonne 0, c'est numéro marque, non marque et nationalité. Je ne sais que d'autre. Marque, non marque, nationalité. J'ai R0, et dit R1 ou dit R2. On va dire R2. Alors, on va tester. Ah, le casque n'est pas valide. On va sélectionner value. Object. Le format de la chaîne d'entrée est correct. Qu'est-ce que j'ai fait là? Donc, on va chercher tout int. Où est le problème? Select the value. Alors, combo box 1. Oui. هادي واحد l'erreur. Alors, مزيان نطحنا فيها ensemble. On select the value. En fait, اش كيطرا فاش كنوض انا هاد الداتا سورس هادي الا عقلتو هي كديكلونشي ليا هاد ليفينمون هذا. فاش كيديكلونشي ليا هاد ليفينمون كيجي كيقلب على السيليكت فاليو وما كيكون باقي ما عارفش فين هو الفاليو ممبر. دونك هادو خصنا نديروهم قبل الداتا سورس. وهي سي ليكسبيريونس اللي غتخليكم تعرفوا يفو ديبوغي وبزاف عاد باش كتعرف لو بروبليم. دونك عقلتوا على هاد القضيه ديما داتا سورس في الكومبو بوكس خليوها هي الاخرى. بداو بديسبلاي ممبر فاليو ممبر على الداتا سورس. Alors voilà, donc ها هو BM, donc 2 allemandes, 3 Amériques. شفتوا؟ Donc شنو كنديرو هنا؟ Je suis en mode déconnecté. J'ai cherché l'information هنا. Je récupère le numéro qui est sélectionné. J'ai cherché l'information de la clé primaire. Donc find كتخدم ديما بلا clé primaire. C'est de la solution اللي كندير la recherche بلا clé primaire وكترجع لي une ligne où j'ai affiché les labels correspondants. On dit c'est une première solution en utilisant la méthode find. مدام نعم oui. تقدري تقترحي لي عاوتاني دغيا حيت مشات ليا كونيكسيون. Alors قبيله مش كنتي فاش عطاتنا erreur lorsque j'exécutais عطاتني erreur. لا Alors ce qu'on a fait tout simplement on a chargé le combo box وإلا مشيت حطيت هادو بجوج لتحت ردت البال. إلا درت الداتا سورس عاد درت ديسبلاي ممبر فاليو ممبر كتعطيني واحد ليغور. هادي علاش؟ حيت هاد الداتا سورس كتيفوكي هاد لا ميثود هادي كتجينيريها اوتوماتيكمون. كتعيط لهاد سيليكت اندكس تشانجد. فاش كتعيط لسيليكت اندكس تشانجد كنقول لها قراي السيليكت فاليو الوغ كو هي باقي ما عندهاش لانفورماسيون فين هي الفاليو ممبر فين هي ديسبلاي ممبر كتعطيني ايرور. دونك الحل هو شدينا الفاليو هادو هما الاولين كتبناهم ورينا الفاليو ممبر و ديسبلاي ممبر عاد درنا الداتا سورس. دونك باش منين نجي لهنا الفاليو ممبر غادي يكون عارفو. اوكي وي voilà ça marche. ou qu'est-ce qu'on a fait ici? Je récupère le numéro de la marque من الفاليو ممبر وكنقلب عليه وسط لا طابل. دونك هنا كنديرو اون ريشيرش اون مود ديكونيكتي. كنقلب فين؟ في الداتا سيت ديالي ما كنقلبش في لا باز دوني. كنستعمل لا ميثود فايند ولا ميثود فايند كتخدم غير مع لا كلي بريمير. شي راسكم تعقلوا عليها. لا ميثود فايند ضروري نعطيها لا كلي بريمير. بحال دابا الا كنت كنقلب بلا ناسيوناليتي
La méthode find ما خداماش. خصني نلقى une autre solution. فهمتوا؟ Ouais. La méthode find, c'est une méthode qui prend en paramètre une clé primaire et retourne une seule ligne. دي أول حاجة. وهذيك la ligne je l'affiche. دابا حنا قسمناها وافيشناها بدي لابيل. Ah, ça. صافي Merci. مفهوم؟ Oui. باين. دابا إلا جيت درت لا ميم لوجيك ولكن غادي نقول sélectionner une nationalité. D'accord. وديك لا ناسيوناليتي نورمالمون غادي يكونوا عندها بزاف ديال لي مارك اللي غتكون عندهم ديك لا ناسيوناليتي. داكور. اوكي. دونك هاد الكومبو بوكس شنو سميتو؟ كومبو بوكس ناسيوناليتي. اوكي. وكنافيشي هنا لي مارك اللي عندهم هاد لا ناسيوناليتي هادي. دونك هنا المشكله يكون عندي هنا تقدروا تقولوا لي بحال لا سوليوشن الاولى ولا هنا غنزول الكومبو بوكس وغادي نخلي غير ان تكست بوكس حيت في الكومبو بوكس نقدر نخبي معايا لا كلي بريمير. فهمتوا؟ بحال هنا كان عندي لو نو واستعملت لا كلي بريمير خبيتها في الفاليو ممبر. دابا ايماجيني كانت عندي واحد لا ناسيوناليتي وندير سيزير ماشي سيليكسيوني سيزير اون ناسيوناليتي. اوكي وغنزيد واحد لو بوطون اوكي. فاش كنكليكي على لو بوطون كيبانوا ليا لي مارك ديال هذيك لا ناسيوناليتي. دونك هنا جو في لا ريشيرش افيك كوا افيك لا ناسيوناليتي كي est saisie par l'utilisateur. La nationalité c'est pas une clé primaire. La seule solution اللي كتبقى عندي هنا c'est d'utiliser واحد la propriété select اللي عندي في le data table. Donc select, je peux faire une recherche sur n'importe quel champ où le type de retour c'est un tableau, c'est une collection de data row. علاش؟ حيت c'est pas une clé primaire ما كترجعش ليا une seule ligne كترجع ليا بزاف ديال لي lignes. D'accord. هذا هو الفرق ما بين select و find. الفايند كتقلب لا كلي بريمير والسيليكت كتقلب بنابورت كيل كولون. الفايند كترجع ليا اون سول لين والسيليكت كيرجع ليا بليزيور لين. Alors ok, qu'est-ce que je vais faire? Donc je vais récupérer واحد string nationalité égale textbox 1.text. moi ما سميتش داكشي مزيان نورمالمون خصني نبدل السميه ديال لو text box. وابري je vais déclarer واحد data row. Donc je vais déclarer le tableau de data row résultat égal et je vais chercher la nationalité ou la table marque. Donc programme.des.table marque select directement ou le select quand il y a le filter expression باش تجيكم سهله داكشي اللي كنكتب مورا الوير. حيت كندير select all from mark where quoi where nationalité égal اوكي. شتو وهنا عندي حتى لي سامبل كود خصني نديرهم بلس لا فاريابل ناسيوناليتي زيد لي سامبل كود اخرين. فهمتوها؟ Alors, en commentaire, j'écris après le select, j'écris après le where dans une requête SQL. فهمتوا علاش درنا لي سامبل كود؟ حيت نورمالمون كندير select all from mark where nationalité égal وكندير سامبل كود وكنكتب له. Alors, دابا اش كيبقى ليا هاد لو ريزولطا هاد لا ليست دي هاد لا كوليكسيون دو لين افيشيهم في داك الداتا جريد فيو ديالي. لا سوليوشن اللي عطاونا هنا كاينه واحد r.capito داتا تيبل كترجعوا ليا داتا تيبل كنصاوبها اون سول لين. دونك داتا جريد فيو data égal résultat.capito data
Si, voilà. Alors, شنو هما les nationalités اللي عندنا هنا في la table؟ شنو هما les nationalités اللي عندنا؟ Alors, on dit allemande. Donc, on écrit allemande. Oups. Impossible de trouver la colonne nationalité. Ah, j'ai pas respecté la. Mais déjà avec E accent, je trouve. Il faut vraiment écrire des choses qui sont après le where. Where nationalité égale. Tester avec un allemande. Voilà. Donc, c'est une dire هذه la colonne هكا. allemande. Voilà, هي بانت. اي وحده. ندير وحده. إلا درت سويس هنا شوف عندي مشكل. La source n'a aucun data row. Donc avant d'appeler copie de data table, donc puisque كتجينيري ليا erreur شنو خصني ندير؟ واحد لو تشيك قبل ندير كارت كيخالف الصفار result point compte différent de 0. Alors maintenant c'est quoi? Quand je retourne le nombre d'éléments dans une séquence, impossible d'appliquer différents opérateurs de type, d'appliquer de type de groupe de méthode. Alors, voilà, je n'ai pas de type int. Alors, int nombre égale à résultat.count. C'est pas une propriété. Ah, ça fait. Alors, نديرو سويس عاوتاني نشوفو. دابا ما عطاتنيش ايرور. allemande. Voilà. D'accord? C'est bon? Oui. Donc, علاش غادي نعقلو؟ Lorsque je fais de la recherche, j'ai deux solutions. Il y a la méthode find كترجع ليا une seule ligne. Ou là, la méthode select اللي كترجع لي plusieurs lignes. En fait, qui inclut l'autre? شكون اللي جا معاهم بجوجهم؟ وحده اللي صالحه لينا في جميع الاحوال. select. select كتقلب بنيمبورط كيل شون. الا بغيت نقلب حتى بلو نيميرو ولا نقلب بلو نيميرو. داكور. غير الفايند كترجع ليا ديريكتومون اون سول لين. هذه كترجع ليا بلوزيور لين. دونك دابا والفايند شنو قلنا الفايند اوبليغاتوارمون il faut définir la clé اللي كتخدم بلا كلي بريمير سولمون. دونك الا ما كانتش عندي نتوما نشوفوها نجربها. غنزول لا كلي بريمير هنا وتعطيني ايرور. تعطيني ايرور. شفتوها في الفايند لا تابل n'a pas de clé primaire باش نعرفوا بلي كتخدم بلا كلي بريمير. Vous avez vu? Oui. D'accord. Voilà. غادي يبقى لينا comment exploiter la clé étrangère. Donc les vues نخليهم حتى من بعد. Les data views c'est comme les vues. On applique les واحد row filter. Donc on va les laisser pour après. Déjà pour exploiter la clé étrangère, عندنا واحد la méthode اللي سميتها get child rows. Et bien si je veux afficher donc la relation, si je veux afficher lorsque je sélectionne une marque, j'affiche les types de la marque sélectionnée. D'accord?
عندي la marque, on va afficher les types. Mais c'est une relation, c'est une jointure si vous voulez. Oui ou non? Oui. Alors, هنا إلا بغيت نجبد نافيشي هنايا. Donc, on a affiché les informations de la marque. D'abord, dans le data grid view 2, les types de la marque. Une relation marque et type. Donc, je vais exploiter la relation اللي درت هنايا. هي relation marque type. Qu'est-ce que je connais? Je connais la marque. شنو بغيت نجبد les types. Donc, شنو كنعرف? Je connais le parent ou l'enfant? Le parent. Donc, je vais appliquer la méthode سميتها get child row. تاني les enfants ديال هاد le parent. Donc, كنعرف la marque. تاني les enfants ديال هاديك la marque. شنو هما les enfants? Les enfants هما les types. D'accord. Oui. Alors, أول حاجة كنبدا بها غادي نعاود نستعمل هادي. غادي خصني بعدا نريكوبيري la méthode find la ligne. Donc 1, je fais ça. Alors. Donc je récupère la ligne de la marque. Sélectionner. Ok? Il y a dit. Ou après, j'applique la ligne, la méthode child row. Atteignez les enfants de la marque. Ou qu'on ouvre la relation. Smier de la relation. Smier de la relation et la relation leader c'est ok? Alors, je peux déclarer aussi on va dire r.getChildRows pour signaler la relation. باش يعرف la table marque يقدر يكون عندها plusieurs relations. تقدر تكون عندها une clé étrangère مع la table type وتكون عندها une clé étrangère مع une autre table. داكشي باش انا كنوريه لا ريلاسيون اللي غادي يستعمل. كنعطيه السميه ديالها السميه اللي كنكون درت انا في لا ريلاسيون ديالي. دابا هاد لا ميثود قلت شايدروج ما يمكنليش نابليكيها وانا ما عنديش لا ريلاسيون. متفقين؟ دونك اون تران ديكسبلواتي هاد لا كلي étrangère. Ou le type de retour, comme vous avez vu, c'est le type de retour, c'est un tableau de data row. comme data row de crochet, un tableau de data row. Select, select, c'est un tableau de data row. Vous avez vu? Oui. Donc on va faire la même chose. On va déclarer un tableau de data row, tableau. نسميه حتى هو وغندير la même chose. عندي المشكل في le nombre. Donc غادي ندير لي if type.count différent de 0. data grid view 2 هاد المرة حيت كنا غنافيشيو data grid view 2 data source type.copy to data table. Et j'exécute. Alors Renault, هنا بلاتي هاي هادي هي data grid view 2 شفتوها هي هادي. affichات لي غير لا مارك اون الا لاحظتوا. دابا انا غادي نمشي لهادي هاهي عطاتني غير لي لين ديال البام عطاتني غير لي لين ديال الجيب. vous avez remarqué? Oui. دونك ما كنعرف لا جوانتور لا حتى حاجه. هنا ما كتبت لا روكيت لا حتى حاجه. شنو درنا؟ عيطنا لا ميثود كاين ميثود عيطنا ليها get child row. دونك نحبس هنايا برك. دونك في ديكونيكتي شنو شفنا كيفاش نصوبوا لا ميثود شارجي داتا سيت ياك قلنا ان داتا ادابتور بور شاك تابل لو داتا ادابتور سو لا كونيكسيون بيان سور لو داتا سيت اللي غادي يعمرو. درنا لا ميثود شارجي داتا سيت اللي عمرنا فيها لي ديفيرون تابل ديالنا. شاك تابل سبيسيفينا لي كلي بريمير ولا كلي étrangère اللي كانت.
هاد لا ميثود شارجي داتا سيت فين كنعيط ليها في لو فورمولير دو ديماراج. كنشوف الفورمولير دو ديماراج هو هذا، كنجي لهنا في اللود وكنعيط ليها. و ابري سولون لو بوزوان شنو شفنا؟ كومون افيشي اون تابل دون ان داتا جريد فيو. ها هي شفنا كومون رومبلير واحد الكومبو بوكس، وقلنا يفو فيغ اتونسيون لو داتا سيت ايتي توجور اون ديرنيي، ياك حيت دار لنا قبيله المشكل display member value من قبل الداتا سورس. وشفنا comment chercher une ligne avec la clé primaire, avec la méthode find. Je la méthode find qui me permet de chercher une seule ligne en connaissant sa clé primaire, ou bien sûr avec la table, c'est ce qu'on fait à la clé primaire. Ou شفنا عاوتاني comment faire une recherche avec la méthode select, اللي كترجع ليا cette fois-ci une liste de lignes, une collection de lignes. وكيفاش كافيشي ديك لا كوليكسيون دو لين dans un data grid view. C'est la méthode select. واخر حاجه شفنا هي comment exploiter ديك لا relation اللي درنا ديك لا clé étrangère, c'est-à-dire en connaissant la marque. normalement هادي خصني نعاودها. normalement كون كان عندي غير هاد كون ما كانش عندي هاد الكود قبل ضروري جو دو travailler avec هاد الار. جو دو récupérer الار هو الاول وعاد نابليكي لا méthode getChildRows. Et qu'on a le nom de la relation, je récupère les lignes que j'ai affichées dans un data grid. Est-ce que c'est clair? Donc, je vais vous demander de refaire ça chez vous. D'accord? On dit le TP ado.net, la partie connectée. On dit la partie déconnectée. Donc, on dit non, voilà. Donc, on vous demande de créer la table livre, très simple. On vous demande de créer un formulaire qui fait liste des titres ou d'afficher les listes des titres en mode déconnecté. كيف درنا حنا؟ وعاوتاني غادي تزيدوا واحد لا دوزيام جو كرو كتزيدوا واحد كتسيليكسيونيو لوتور توجور من لا ميم طابل حيت لا طابل فيها واحد لو شون اوتور. نسيليكسيوني لوتور وكيبانوا لي لي ليفر ديالو. الوغ هادي سي كال ميثود؟ سي لا ميثود سيليكت. علاش سيليكت؟ حيت كنقلب ما كنقلبش بلا كلي بريمير، كنقلب ان اوتر شون صافي. وفينالمون لو ديرنيي تي بي هو هذا، كتزيد واحد لا كلي étrangère تيم مع ليفر وكديروا لا ريلاسيون. دونك هنا كنفويي لو كود مشتت. انا وريتكم كومون لورغانيزي، وريتكم كيفاش تجيو البروغرام فين كل حاجه فين تحطوها. متفقين؟ دونك غادي تجيو لو ديرنيي تي بي، غادي تكريو دوك لي دو تابل، غادي تزيدوا ديك لو دوزيام داتا ادابتور تيم وديروا لا ريلاسيون وتصاوبوا هذا الفورمولير. هذا الفورمولير شنو كيدير؟ داكشي اللي درت معاكم تماما. vous sélectionnez un livre وكيخرج لكم لو تيم ديالو. دونك هذه سي د لا ريشيرش لا ميم طابل. وهنا vous sélectionnez un thème. لا هنا vous sélectionnez le livre وكيجيكم لو تيم. لا باردون هذه مازال ما شفناهاش. وهنا vous sélectionnez un thème وكيخرج لكم لي ليفر. وهنا كتسيليكسيوني ان ليفر كيخرج لكم ان تيم. حنا شنو شفنا هذه كل بارون le thème هو الاول. هانتوما le thème هو الاول. si je connais le thème je connais les livres. getChildRows دابا لو سونس انفيرس. الا كان عندي لو ليفر كيفاش ندير؟ تنجبد لو thème بحال هنا. الا عندي لو تيب كيفاش ندير؟ تنجبد لا مارك. هذه سي لا ميثود getParentRow. هي هذه. لا ميم لوجيك، غير هاد المره شنو كنعرف لونفون، ولونفون كنجبد ليه لو بارون ديالو. ولونفون شحال تيكون عندهم البارون؟ واحد ولا جوج؟ عندو بابا وماما مي بون
كنهضروا على لي بارون. شحال د لي بارون عندهم؟ يكون عنده بزاف. واحد واحد فهمتوا؟ داكشي علاش get parent row. شوفوا لو تيب دو retour ديالها data row وحده. mais les parents, et lorsque je connais un parent get child rows شنو كتعطيني بزاف. درت لهم هنا اون بوكل. هنا عطيتكم اون اوتر ميثود pour peupler واحد data réduit à partir de get child rows. صافي مزيان. C'est bon? Oui, madame. Donc, qui j'ai comme déconnecté? داكشي جديد وصافي. جديد ولكن زوين.